Hoş geldiniz. Sayın savcım. Başımız sağ olsun Erdem Yarbay. Sağ olun. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Vatandaşı uzaklaştırın buradan. Aman yarabbim. Gelinliğinin içine saklamış silahı. Aklımıza gelmedi. Kim öldürdü? Bizim Üsteğmen Yavuz. Yavuz, gelir misin? Sana birkaç sorum olacak. Saldırganı sen vurmuşsun. Evet savcım. Nasıl oldu? İçeri girdiğimde doktor hanımı rehin almıştı silahla. Burada mı doktor? Evet ama acil hastaneye gitmesi lazım. Tamam, o gitsin, sonra alırız ifadesini. Savcım benim eşim de buradaydı. Tamam, onların ifadesini de sonra alırız. Gitsinler. Gönderiyorum. Güler abla, Bahar. Bizim daha burada işimiz var, siz gidin. Bekleseydik biz de. Gerçekten gerek yok abla. Bahar sana emanet. Sağ ol. Ateş. Gelsene. Komutanım müsaadenizle. Tamam, bak işine. Ne oldu? Bir haber var mı? Haberler kötü Nazlı Hanım. Annenizle babanız iyi. Ama çok sayıda ölü var. Saklanıp pusu yapmış şerefsizler içeriye. Hadi ya. Maalesef. Bu kız kim? Ne yapıyor burada? Gazeteci sayın savcım, ben ilgileniyorum. Ne yapıyorsun burada? Dur, ne yapıyorsun? Hadi uzaklaş buradan. Ne oldu? Burada bir sürü ölü yaralı var diyorlar. Evet var, hadi uzaklaş buradan. Ya ne var öğrenmek istiyorum. Asker yaptı diye dedikodular dolaşıyordu. Ne? Güya burada operasyon yapmışsınız. Saçmalama kızım. Benim tepemin tasını attırma, hadi git. Ya vallahi öyle konuşuyorlardı. Saçma sapan konuşma! Uzaklaştırın bunu buradan. Sen yalnız benimle böyle konuşamazsın. Ben bağımsız bir gazeteciyim, tamam mı? Kimse sana gazetecilik yapma demiyor. Savcı hala olay yerini inceliyor. Kimse röportaj verecek durumda değil sana. Hadi uzaklaştırın. Emredersiniz komutanım. Tamam. Tamam, gidiyorum. Bakar mısın? Sen bir şey gördün mü? Hem gördüm hem de her şeyi kaydettim. Hadi canım. Şşş yavaş. Askerler geldi. Birini arıyorlardı. Sonra işler karıştı. Bir sürü insanı öldürdüler. Suçu da örgüte atacaklar. Bakabilir miyim? Olmaz. Neden? Nasıl güveneyim sana? Bak. Bu benim numaram. Bana buradan ulaş, tamam mı? Gitmem lazım. Ne olur bana o görüntüleri ver. Sadece bakacağım. Askerler gelmeden gideyim ben, yoksa alırlar beni.